Syngið þið fuglar, ykkar fegursta ljóða var. Flytjið honum í þælumóði, ástarljóð mín, mína barn. Þið eruð, má segja, alla daga að safna ykkur fyrir nýju orgeli. Og í sumar voru þið nokkuð áberandi þegar þið fóruð kóngareið Suðurnes. Arnór, þú kannt nú ykkur að sögu að því. Já, við sem sagt ákváðum það, þessir fílgjörfu menn sem að þeir eru, þessir fjórir kóngar, ég er nú svona 5. tannhjólið, að hjóla 120 kílómetra á milli allra kirkna á Suðurnesjum og söfnuðum svona áheitum og vorum að hvetja fólk til þess að leggja inn á reikning ef okkur tækist þetta, við vorum sannfærðir að okkur tækist þetta. Okkur tókst þetta náttúrulega tveim sem sagt fórum alla leið, svo voru náttúrulega aðrir sem að hjóluðu styttra og við vorum með trússa með okkur og hitt og þetta, en í heildina, svona aflegu þættir af þessu öllu saman, þá held ég að hafi komið í kassan einhver 500.000 og það er bara vel. Við erum agalega ánægðir með það. En nýtt orgel eða uppgert orgel, þá á ekkert að henda þessu orgeli út, þá bara fara og hressa upp á það. Það hlýtur að kosta aðeins meira en 500.000. Já, við þurfum að, núna er það svo fyndið, núna er komið hérna, það er ekkert fyndið, það er eiginlega bara ömurlegt. Núna er komið svona tímabil þar sem eru hitabreytingar í loftinu og núna er það farið, nú á það sjálfstætt líf. Nú þarf ég alveg að hafa með allan við að þegar það byrjar að íla, nú er náttúrulega dálítið útferðir og svona, þannig að það er að íla í tíma og ótíma þetta hljóðfæri, þannig ég þarf að vera að berjað og finna hvað það er, en allavega, út í dúr, en aðalpunkturinn samt er að við þurfum, sem sagt, þetta er alveg töluvert að þessu hljóðfæri í ágætistandi. Það eru pípur sem er algjör óþarf að henda sem eru bara í lagi, en megin parturinn, hjarta þessa hljóðfæris eiginlega fer. Vindhlaðan er hjarta hljóðfærisins, það sem að tekur vindinn inn, dælir sérst loftið svo í pípurnar. Við þurfum að styrkja það allt saman, vegna þess að við viljum að stækka það aðeins. Við þurfum að fá pínlítið stærra hljóðfæri inn í kirkjuna og fjölbreyttara. Þetta er of lítið og það er of fáar raddir eiginlega sem hægt er að nota. Það eru 16 raddir í þessu hljóðfæri og ég get notað svona helminginn, 8. Hinar bara það er ekki hægt, þær eru bara ljótar og þær eru bara búnar, bara out of date. Það stendur best before aftan á pípunum. Og jarðar. Lífsmyrða ljós í gegnum þennan heim, mig gleður sín. Erla, hversu mikilvægt er að hafa gott hljóðfæri í þessu húsi? Mjög mikilvægt. Orgelið, þetta hljóðfæri sem að kallast drottning allra hljóðfæra, fyllir kirkjuna með þessum ómum og tónum sem frá því kemur. Og þetta er hljóðfæri sem að kórinn stendur við og gefur frá sér söng í margbreytileikunum, í sorginni og lofgjörðinni á sunnudögum í messu og fleiri stundum. Og ekki bara mun breytast virkni þess, þetta er svona hálfgerð líffæragjöf sem það er að fá, nýja vindhliðu og margt annað, heldur ásjónin mun breytast líka. Þetta orgel frá 1965, 67. Já, 65, 7. Við vorum allavega ekki hugmynd þá, þegar það kom. Það er sem sagt ekkert fagra línur á því sem harmonía illa við hvelfingun okkar og bogadregna línur Rögnvaldar Ólafssonar sem teiknaði kirkjuna okkar. Þannig að Björgvin orgelsmiður sem mun vinna þetta fyrir okkur, hann mun líka breyta ásjónu þess, þannig að það mun fegrast lúkið á loftinu hérna. En ég held að fólk finni það kannski ef það ekki væri, hvað það vantar. Að þetta hljóðfæri á að heima í svona stóru rými sem kirkjuskip er. Segir mér aðeins frá orgelsjónum. Hvernig er hann búinn að vera að starfa og hverjir er að leggja ykkur lið?
Erla, hvenær hann stofnaður þessi sjóður? Hann er stofnaður í minningu Árna heitis sem var þáverandi formaður sóknarnefndar. Hann lést á Reykjanesbrautinni í alvarlegu bílslysi sem var þá og fjölskyldan óskaði þess að sjóður til að betrumbæta orgeli þá fyrir meir en 20 árum. Þá yrði það gert í minningu hans nafni og þau störf sem hann vann fyrir sína kirkju í sjálfbúinni þjónustu. Og það svona smám saman mjatlaði og voru selt minningakort en ekkert mikið meira það kannski á þessum tíma. En 2011-12 þá byrjuðum við svona aðeins að blása lífi í sjóðinn. Og það voru þá 3 milljónir í ár. Biggi Guðni var mikið með okkur í þessu. Blessus í minning hans, hjálpaði okkur mikið í hinn og þessu. Og við erum búin að taka svona skurki í þessu núna síðustu árin, sko. Við eigum viljum fyrir 19 milljónum og endurbætur á nýgerðu orgeli með öllu því sem þarf í útliti og innra lagfæringu eru 25. Þannig að ykkur vantar 6 milljónir cirka? Já. Það er mikill peningur en ekkert svo mikill kannski fyrir svo stórt samfélag en samt mikill peningur. Ég veit eina línu í holdi, hún lifði hjá steinum á mér. Hvernig sjáum við að gerast að Björgvin fyrir að eiga við orgelið? Við bara... Næsta ári. Já, það væri draumur í dós. Það væri æðislegt ef hægt væri að gera neglaða þá. Já, sko maðurinn minn sagði, vill fólk ekki fara að drífa þetta, það þarf ekki að hlusta á þetta meira. Sérst að við séum að safna. Nú viltu mér að hlusta á Ílið sem kemur alltaf. Ég held að greini það ekkert frá tónunum. Ég spurði fyrst Þetta verður rosalega flott þegar við fáum, meiningin er að þetta er svona liturgískt hljóðfæri. Passa rosalega vel fyrir helgihaldið, eins líka til að spila sólóverk á það. Núna er hljóðfærið hvorugt einhvern veginn. Þú veist, það er erfitt að finna raddir til þess að spila í helgihaldinu og það er vissulega ekki fyrir nein sólóverk, sko. Þannig að það verður dásamlegt að fá nýtt hljóðfæri sem við getum farið að láta óma hérna allt. Við munum kannski sakna sjálfstæði hljóðfærisins þegar stundum heyrist í því þegar enginn er í kirkjunni. Þannig að það mun margt breytast í ílum og vælum og hljóðum og spörkum. Sól slær sigri á vorspær sín. Þetta er svolítið svona erfitt gamalmenni. Já, algjörlega. Verður þú svona í vinnunni eftir nokkur ár? Nei, ég verð ekki gamalmenni eftir nokkur ár. Nei, heldur ílíðir. Það ílir alltaf í mér. Ég verð ekki gaman, það er svo 30 ári, ég verð gamall. Rólega horfa á gráa á mér skegginu. Það er samt enginn tekið áskorunum sem ég gaf opinberlega út hérna síðasta vetur að þetta er 500 og þetta er 500. Og fólk getur safnað sér saman og lagt 500.000 eða 1 milljón og það ber þetta. Þú bjóst það til. Já, og ég samþykkti það ekki. En er það nokkuð að samþykkja? Verður ekki bara að framkvæma það? Já, það gerir allt fyrir þetta. Þetta er allt fyrir vinnuna þína? Ég veit það, og ef presturinn segir það, þá var ekki núna. Það stendur í innri samþykktum starfsreglum okkar að það kemur upp ágreiningu þá ræður sóknarpresturinn. Alfa, beta.